yokhatnaba thabak chap chana laingak na paikhatin haina KFNPD Minister Sindrona phongdokkhre Thabak sufam da nupi singi mayokda natabali chetharakpa thingnabagi damak Social Welfare Minister Haikam Dingona Women Helpline number 181 hangdokkhre Lupa Protara Nipal Changna Infal Manung Asi Smart City Onya Semgalakpada Miyam na ahongba kaya uba panglakani masigi damag miyam dagi mot lobagi thabak sathari haina Mahuti Commissioner M Joy na phongdorakli Jing tampuna ST Oiminarabadi Lamdam Asda nung sinaba hengkakani haina Wangjing Tenthagi MLA Paunam Brozena Achet Pawafam Thamlakli Manipur University da mai jangai na phangdabagi mahairoi sing awaba mayok nari amadi hostel gi selection list athubada thopiu haina mahairoi sing na khongjong sangsang kre vice chancellor da waka cherol ama pisin kre Khangabok part 3 dagi kapjung lai thago laikai khetri pareng da mayum palaki bi khetri mayum ongbi lingthoi alliance nung sitom bigi misiga mari lenina manempok ibm ja gel yo kre Amadi, Kuman Napak Hockey Stadium da ngasi Federation of International Hockey Orisha Hockey Men's World Cup lisangani kun hundoy gi trophy taram na okre. Kurumzari, PONYTV na pizaba prime time Manipuri pau miyang tabili basingbo Jennifer Sharma na taram nokjari. Hauzek pau santok na pizari. Ahong punggi nariba asim yang jangduna tungkoi be yaba waroi sinama purak naba khotnarakani mafam asda lairamba ariba khubam yokhatkani adubu nauna khango takta sarapa khubam sing loktokani ahong pung asi yokhatnaba thabak jab chana lengang na paikhatkani haina KFNPD Minister Sindrona phongdokkhre wafam asi ngasi khurai sajor laikai tinset rota LB roofing haina mingthonba roofing construction gi worksheet amasanga bagi thorumda pawmi singna hangkiba wahangi pakhumda haikibani Sindrona makhatana hai ahong pungda thokiba jayet naba asi nakal anigi marakta pau faunaba wat padagi thokpani haina lawi jayet nabadagi thokiba thodok asi ngai hak laitena thokpagi pau tare maram aduna jayet nariba asda laingak na khuthing jinduna waroi sinama puraknaba khotnarakani ahong pung asi mitai singi yamna aruba mafam amani amaromda manak nakpada khundariba teli singi su laisang saduna laifam ama oidri Masida nakal animaki sok tanaba amadi lamdam asigi maru oiba mafam asisu kannaba khonakani mafam asi hanadagi heritage site ama onya lautokrabani aduna jabjana ngak senduna yokhatnaba khonakani haikhe mahakna makhatana hai Kongnang onya lairiba laifamda hanadagi lairaklaba khubam sing adumak lehlagasu nauna sangkalapa khubam sing di takthokani masida kana gumbana political gi khudong chaba lawnaba tawbikanu matam sangna laimindaraklaba furup singi marakta thokaningdaba thodok thoktanaba honaminasi haikhe Adubu pung haiba akoi awong pung haiba adagi pung mari manga yamna tangai phadaba leibasidi tasengna haga na masidi preserve to haibasidi khoi mirol gi wanate akoi mamangi mirol dagi sumba kano sil leibana maram orakana masidi akoi preserve to neba mana awong pung haiba leiri akoi gi wangdong bi pung haiba pung ahum mari yamna maru oiba kangla si gi judai mari da leibada pung mari si yamna darka leiba mulei aduna masigi posidi akoi inin thawna tawraga preserve to honba adumba dodi magi kano da leire aduna masidi akoi dum darka lei aduna hujiki ano ono structure sing ji akoi handana bagi posima khoi lakani aduga hanagi lejeriba posledi khoi dum thingdaba aduga asisu khoi court ki order musu standing order musu lerami haiba kano stage adum lengdaba na dumaina leibani aduna moi ahong pongi kangu lejeriba chu moi gi masa ma khoi leiba chu khoi dum preserve tongna bu dumaina taw Thabak sufam nompam da nupi singdana tabalisa satharakpa thingnabagi damak Social Welfare Minister Haikam Dingona Women Helpline number 181 hangdokkhre ngasi Department of Social Welfare Government of Manipur na sinduna Women Helpline 181 and Sexual Harassment of Women at Workplace Prevention Prohibition and Redressal haba hiram da pangthokpa nomagi oiba khanani nabagi thoram ama Imphal Hotel da pangthokkhre Thoram Aduda Additional Chief Secretary, Department of Social Welfare, P.Y. Fai, Manipur State Commission for Women ki Chairperson Salam Olka, Social Welfare Director Ngangom Utamsu Sarukyakhi. Thoram Aduga Mari Lenyana, Social Welfare Minister Haikam Dingona Haikibada,
Social Welfare Department asi government ki lairiba department singi manungda khwaidagi masak tokpa department amani. Department asi handakti awonba ama laklei. Masi department asi ke director dagi hauraga staff khudingmakna thawai hakjang yauna thabak taubanani haikhe. Mahakna makha taraduna hai. Handak department asige nauna khan kiba supervisor khudingmakna department asige mayol chumgadawri bani maram aduna department asige matangda kupna khangbagi tangai fadabat lai loinana nupi obi singda thabak sufam nompham kaya da thokliba miyut minai kaya asi hantahanaba helpline number 181 asi hangdokpani masibu Manipur gi mafam sinba thungai honduna nupi singda thokpa khudong kiba kaya hantahanbada department ki staff khudingmaki tangai fadabat thodang lai haina phungdokhi Mana koi helpline number koi wahai kuasa number dua number ni adalah masih ada makai penasuk penasuk dari masih ini number saya mahu kerja tapi mana kasih gua yang mana kena datang dari gua pergi di New York ni juga di US itu catat itu peran masih karena apa koi orang Malaysia sini koi Manipur maruina di sini koi women empowerment tadi hena masak apa yang mati mogun le tapi mesti mogun yang Asia ada bukan sikap apa yang ada lagi cawal betul mogun market ke lagi nak kau beli sini tu kalau mau pergi ke mana juga yang pasti kau cakap cakap ni karena si lagi hari na kau nak kau beli sini na tahu kata apa activities macam apa lagi mau kau nak jadi apa masih tu nak tahu kata macam tu dah kau beli apa harassment ni kau beli dah kau sini tidak betul lagi kau beli cakap kau sini dah sini coba mak beli Kau tidak nak beli masalah ini harus ada ini adalah makai ikut bangun semua masih ada ia kasih apa na implement tahu kan masih ada cara kan hena masih pokok rumah setiap rumah mana rumah masih penting nombor sini Lupa krotara nipal changna Imphal manung asi smart city oina semgalapada miyamna hongba kaya uba fanglakani masigi damak miyam dagi mot lobagi thabak sathari haina mahuti commissioner M joina fangdokre ngasi palace compound leba city convention center da pangtokpa pawmi singa unaba amada M joina makhatara duna smart city gi manung chana Imphal city angak pa fangna semgatlakani city manung da lamdam asigi athoba ipa ipu singi mitam sagadawri parking system da hongba kaya urakani Khwairamban Kaichal gi makhada underground semduna gari macha gi parking semgatpa haure citizen perception survey gi makhada miyam gi mot lauduna city sing sakhat handuna citizen singda hena kanaba nungai bapi nabagi pandamda Minister of Housing and Urban Affairs na Ease of Living Index Assessment ase chahi asagi November mapalda hawdokkibani masigi sarugam oina Manipur gi mafam kayada miyam gi apamba matung inna sangbat sagat kadawri bane sangbat sagat kadawri ba asida chawrakna lupa crore tara nipalom changani haina panari haikhe citizen khudingmana makoida phawriba wakhalon jingsi hairaba 17 questionnaires yauriba parameters singsi tik tobiraga ekoida bisalaba plus ekoi online da masi submit tobira kanda ekoina hairiba report asidagi kari ekoina analysis tobu yaoge kadai bhawa madi maramdi social status sama ekoi hojiki smart city sina kari change society se lake haibasi khangma ngamloi menna sigisi maruoina mayamna sai social media gi through the or renanu social media gi through the masiam tang mayamda citizen khudimak sing de yohana bokona biu Hana Sedul Tribe Oizaram ba mitay maitay na SC lista amok chanjabada atopa furupta karigumba amata sokadaba laite Jing tampuna SC oiminarabadi lamdam asida nung sinaba hengkakani haina wangjing tenthagi MLA paunam brozena fungdokre Wapam asi ngasi Sedul Tribe Demand Committee Manipur SCDCM na mitay maitay bu SC lista chalhalu haina changsilakpa khongzangi sarugam oina babu parada laiba MLA brozengi quarter da memorandum pishinbada brozena bahaki chapchaba firep adu fungdokhibani mahakna hai Manipur, Mizoram, Nagaland asi Sedul Tribe oiramba lam ngaktani mamangda Manipur da hingminari ba aikhoi maselgi marakta dharma da yumpham oiraga kas khaidokhiba asina nungsi mari sagat pada tapthabara haina khalli Manipur da leriba mioi kharana Sedul class ST da chankraga mitay maitai na khangu thakta general da laikre Nagaland, Mizoram gum Sedul Tribe da puna chanminaba tarabadi lamdam asida hingminari ba furup sing jingtam khaidana nungsinaba hengakani
Tongan tongana lainaba asina lamdam asda nungsinaba sagatnaba hotnabada mapung fadabasut yai masi khangbiraga lamdam asda hingminariba furupsingi marakta jayetnaba manba ama leiribase wakal taminaba mathautai yengthinaba manba thawong asi thadoklaga nungsi chanana hingminanaba hotnaminase ST lista chalhannaba demand asi makok thongba singdasu pukhatnaba hotnagani haike तसें ममती मसिना कोई मणिपुर दा हेना चाना नुसिना बया ना लंबी मको ना बया मतंगा लंबी से कोई नागालैंड गुम मिजोरम गुम पुनमक स्टेट से शेड्यूल ट्राइब ता चनबदु मबिया मचुम खोंथांगनी मणिपुर दा लेबो प्रजा कोई मयाम से सिंगमी ओरो तमी ओरो भाब तामिनरगा तंपाक ता लेबो सिने राव सिना हानगे ट्राइब ता हंजन जबदा करशो काइबु लेते कनागी इंटरेस्ट होक दब लेते कनागी सुमांग जग दब लेते मधु पुनमक तो कने येंगा मणिपुर है लमदम से नुसी चानना लेमिनना बा मणिपुर लमदम से हानगे लेबो स्टेट ता सुकाइना लेबे आना बगी दमक कोई पुनमक अमगा अमगा लेनरिबो उखना रिबि रांग मयाम नियम दबगे मतंगार लमसी हान लेजरम बसल ट्राइब थाकता लेजरम बा उमंगाय हरावदना सना महिलानि जौलातन सिंगी थमी ओलाना दन इमुंग अमदम लेजरम लमिनगे बे स्टेट तसु हंजन बिउ हायदन ngasi मियाम ना हौरगा चलिबो खोंथांग से अचुम बनि मसिदै सपोर्ट तौजे Manipur University da mai jangaina fangdabagi awaba mayoknare athubada mahairoi singi hostel selection list thokpiu haina Manipur University ki mahairoi singna khongjang sangsin baga loinina University asigi vice chancellor da wakacherol ama pisin kre ngasi Manipur University manungda leba traffic island dagi mahairoi singna mai jangaina fangan biu hostel selection list matam chana thokpiu fellowship matam chana pithokpiu haiba warol sing thaba play card sing sizinaduna wakat khongchat ama galoinina vice chancellor gi office da wakacherol ama pisin bat lakhe maduda BC lairam dabana unabadi fanglakide adubu BC office ki staff singda serol adu pisilamkhe khongjang aduga mari lenya Manipur University ki biochemistry department da PhD tawribi mahairoi Santirani thokjomna hai MU manungda mai changaina fangdabana maram oiduna awaba kaya bayoknare non net fellowship ki senfam namateng oigedaba adu matam chana mahairoi singda PB dabana awaba mayoknare masi matam chana MU gi authority singna PB naba hotnabiyo MU da atopa state tagi amadi Manipur gi arapa mafamdagi mahairoi kaya mahitam libani adubu matam chana hostel gi selection list thoktabana maram oiduna mahairoi kaya matam chana class yawba ngamdaba amadi sathok sasingda awaba kaya mayoknari kudong chadaba sing asi chahi loidingai da kokhanaba khonnabiu natrabade makata na khongjang sangsinaba sem sarakani amaromda MA amadi MSc ki mahairoi singna fangadaba scholarship ki senfam PB dana leidiba asigi matang da su MU gi maiketi ki pithoknaba mari leinaba singna taksinbiu haike ngasi yam peaceful oiba memorandum ama university gi higher authority da submit tawjagena khoi department sing dagi isin inaw sing na support tawraga laksabani yam peaceful oiba khongjang ni issue khara haijar batarabadi number 1 da basic power supply je phajana matam chana phangdabana maram oiraga scholar sing da inconvenience mayam ama thengnaba power supply je phajana maintain tawbidabna maram oiraga work tawbada amadi at the same time chemical ju arembada manghanba sina issue number 1 aduga hauzik akhoina MA amadi MSc gi student sing na moigi scholarship release tawbidaba sizu higher authority na mityang sanghaningi aduga third point da haijaba taragadi atopa state tagi laiba non manipuri students sing amadi akhoi manipur state sida laiba remote area dagi lakwa chhatr singna selection list se thuna koi university site tagi thuna release tawbazu pami hariba sigi agenda ahum jida main oina thammaga ngasi gi khongjang asi saksan bani haina paudamjari Manipur University ki hengnakan oiriba Catholic School Kanchipur dagi Manipur University auto parking tabaya ba lambi matek asida wakal khantaba ngamdaba mioi kayana fata haudi sanga apum asa langthokfam oidunat leidre lambi asi faultuna chatpada hangoiba amadi leina tinna kaya puklakpa yabagi phibam amada leirabasu mari leina basingna miyeng changbidana leidre lamdam asagi khwaidagi wangba mahailoishang amani haina launariba Manipur University ki heknakan oiriba liwa lambi haina sukhangnaba leirak matek asida matam kaya gi mamangdagi amot akai paisin from oiduna lakli hena ngaklibadi CKC kha naurem leikaina mafam asida fata haudi langthok pikanu langthok labadi fine logani haina thaba zerol kaya thetuna thamlabasu apum asa amot akai kaya nungti numit khudingi lambi paringda langthok pagi thodok laidre asigumba masagi da khanba mioi kharagi thawong asi ngasi fawba leptana satharakpana lambi asi fawduna gari thawriba amadi khongna chatliba mioi kaya hangboiba fawbada natana laina tina kaya pokhalapa yabagi phibum amat laitre lambi ki matai asida hakchang da sor honjinba matamda sokningai oba plastic yumgi fata haudi yen matu ok asiba sanga apumbada chingba kaya pareng sana hundoktuna thamli
masi sengdokpa natraga tawdanaba mari leinabasingna thabak paikhatpasu udri panba yabade Manipurda amot akai ningchina loisindabaki National Green Tribunal na Manipur lengakta sel oina lupa crore chani fine thinaba khangan khiba leirapani lambi aduda chatlamba Manipur University ge mahairoi sing amadi mioi kayana phungdorakhibada lambi matek asi nongmata lu nana leiramba thingnadri apum asa hundokpum oidna leiri masigumba thawong asi makhatana tobiganu amadi mari leinaba singnasu kanba migyang changbiyu hairi America Sor Khaibam ai Thobaldagi ai MUC da hojik 5th semester da BM Music tawzari ai se nungti gisda college adum lakpa sida sigi matek se men watai kumdara college phok yauna changba kan sida sigi matek se sida lambi matek se hunto mi se sai area gi nga semba gumba dagi chicken center hangba gumba gi phata thawdi sing se huntokpagi mayom mayamna thadaraga thambirame ba adu sing du dai khoi gi khitanga huyen gumba na khitanga khogar magadi hanga mya ka sauraga yamna khoi gi yamna Pibam Jadabam the High no Padoka Quena Garito Padaga Coca Ngauba Kitanga Funga Tanga Sang Kitang Night and Lakwe Dari Tahanto Wayana Pibam Jad High Manam Siamnam Tie Setbakanda Hoigi Yamna Nuaita Basorga, Hoigi Tinga Baga Oi, but the one a Kona Gaga line so Otto Gumbatin the Bagisi and Bisa don't Kona I am a Kona Tange no Padoka Imana Bigumbaga Tinga Gandaga Guide Panatana di Kong the Tange Ado Yam Nuaita Hataya the Gi Okumba Yen Gumba Siraga Naraga Gumba Sibana the Bukumba Hagakama Adugumba seem to Mapumba Yam Pibam Yam Zaja have some Tongo Duga Sigmina Tobase Nambi Mapansida Huntopi the But aduga mari leina basing nam tang ying sin biraga si sing je na jaga sing se tang tawbiraga di yam nungai jagani na su khalle Thobal district ke Khangabok part 3 dage Kakching lai thago lai kai khetri parengda mayum palakhibi khetri mem ongbi lingthoi elias nungsitombi ki misiga mari leina manempok ibem cha jail yokre Kakching police na hawkiba ningthauka ba numita faduna police custody da lairakhibi laikhidrabi asiki manempok khetri mem ongbi ibem cha ngasi chief judicial magistrate Thobal gi court na judicial remand pi khibani Hawkiba November Kuntra amasung December amagi luana ba hingda masagi mapurabagi mayumda chingnaningai oba mawongda hu thaktuna sirambani haiba Khangabok ningol lingthoi elias nungsitombi ki misi asigi IO na ngasi Thobal gi CGM court laikhidrabi asigi manempok khetri mem ongbi ibem cha puthurakle tabada Khangabok part 3 dagi lakpa masing yamnaba miyamna Kota Thomje Laktuna, Nungsi Tombiki Mihata Jenaba Mioy Singh, Suna Fabiu, Makoibu Belda Tadokpa Yaroi, Makoibu Sibiki Jerak Bibiu Haiba Kolaukaya Lauke. Miyam Aduna, Kota Thomji Napahonabada, Kota Duty Tauriba Police Singamung Narakpadagi, Ima Ibel Singi Marakta Asok Apan Yauke. Panbayay, Nungsi Tombiki Misi Asikamari Lenina, Kakching Police na Ngarang Lai Kidrabi Lingthoi Mapuroiba, Ketrimu Mahesu Faduna, Numit Humnegi, Police Custody Remanda, Kakching Police Station da Lady Bani. Chahi Nauribi Class 6 at Tamlibi Mahairoi Nupi Mancha Amabu, Hanjin Famlan Bikiba, Rapist, Lystrom Chinglen Komba, Apok El Ningtau, Hairok Part 3 Matakta, Police na Atuba Matamda, Mahaki Matakta, Charge Sit Tagatuna, Matik Jabaserak Bigatabani Haina, Laika Gimaira Pai Bisingna, Marilina Basingi Pukning Jungsalakle. Victim gi Laika Gimaira Pai Biamadi, Laika gi Club ki Thomi Singna Sinduna, Togdok Adubu Yaning the Bafong Duktuna, Wakat Mifum Pambagaluina, Warep Kayasu Lauki. Warep Singi Manungda, JSC Amasemba, Rapist Singlen Combat Laikai Dege, Mapunsi Chupat Tantokpa,
Mahakpu mapunsi chupa kaisum sangda thamnabagi cherak fanghanaba JS na mari leinaba singda taksinba amadi maragi fangfam thokpa chap chaba cherak pidriba fawba JS ki khongjang leptaba asina chingbani. Porom Patalaiba Saina Institute of Medical Science ke founder Yumnam Surjit Kumar na mahiroi nupi macha amabu nupi oibigi ikai khumnaba mangkhan bagi mayokta ngasi victim gi imung JSF Saina rape case amadi laikai gi mera paibi singna victim gi laikai da wakat khongjang sangsan kre wakat khongjang aduga mari lenyana JS gi convener Laisram Rosni na fungdor khibada Institute asige founder na mahiroi nupi amabu izet manghal laga laingak amadi police department na tumina laisileba si yaning de Hiram asida masagi maral ya jaduna matam kunya lot roba matung tha asigi mangada police sangzarakhiba Institute asigi ozanupi Sonia Elias noni bala yambem amadi kunjarani bu ngarang lamfel gi kota puthoraktuna tha asigi Nepal fawba police custody remand lauthakhe hairiba mioi ani asi hiram amatada court na bail piba yaroi Masada sunatana hauzik lotuna laidiba main accused oidiba Yumnam Surjit Kumar amadi SK Wazit Sahasu Police Department na thuba matamda fabaga loinana ain gi oiba matik chaba sairak PBU achumbagi demak laidiba just singna rape case asida January ba mioi amata bail PB kanu victim family amadi JS na tangkak naina sangsilakliba khongjang asida Manipur lengak amadi mari leinaba department na ahenba mikyang chang bituna achum aran thidoklaga chenaba mioi sing matik chaba sairak PBU haike akoina ngasi mathang manaw nai na sathajai ba khongjang ngasi gi maru oi bana masana maral leijare haina yadana salenda tawra ba khoi gi nonibla Elias Sonia amadi kunjarani se khoi tang manga da salenda tawre aduga tarukta kota puthoe lamben gi kota aduga manumi humni gi ma lokthar kare kainona police na women crime na masreida makhoi na matik chaba interrogation chatharaga makhoi bu any cost makhoi bail da pi ba yaroi aduga ma mana tawri ba thabak tu gi matik chaba khoi gi wayen bichar thabi wa haina high court ki akoina thajana thamjari ba just ma'am dasu akogi kawagi praja moina Manipur ki nupi moina akoi thamjari aduga loina na makoina lale haina chanjalak laba sidaida laliba main iguise ngasi bo tholakri aduna masana maral leidana thamari chumna lolak laba main ikis Surjit Kumar amasung waji sase athuba matam da phabi o haina kawagi JC kangu amadi mera paibi my ben club ki member ma'am tharu ya biribe ma'am ki my kai dagi akoi haijani Kumang chausilaba khutsukulai singi mateng lauduna RBSK gi sponsorship makhada Siza Hospital na heart ta hobalaiba angang taramari mai pakna device closer pangtopangam kre haina Siza Hospital gi MD ke palina fungdokre wafam asi ngasi Siza Hospital da paumi singa unaba amada fungdokhipani mahangna makha taraduna hai technology chakhalapagi matung ina chahi khara asida heart ta hobalaiba kaya asi interventional cardiology device closer gi matengna men ba yare matam amadadi heart surgery tauba asi thang thaba natna layeng bagi atopa upai amata lairamde adubu numini chupna pangthokiba kem aduda Mizoram dagi patient tarani thoi Manipur dagi ani punna patient taramari da non operative device closer pangtopangam ke ngasi fawbada Siza Hospital da pangthokiba device closure operation asi punna chama humputara taret sure masigi manungda Manipur da chama nifu makpal Nagaland dagi tara taruk amadi Mizoram dagi tarani thoi yawde angang chama pokpagi manungda angang amadi heart disease laibage report lai adubu heart disease kudingmak operation tawgadabani haiba laite chada humputara di mathanta adumak fakhi adubu lemhauriba chada kuntra asina surgery tawraga fanba ngammi heart disease asi mapan thongda ubang amba layong na tabana mi ayambana jacksonde Manipur dasu hauzik heart ki laina asi lising taragi mathakta leiramgani adubu khanglu urudabana laina asi aikoina laithok kalei laina asigi maru oiba layong hairagadi angang singna chen chongba sanabada sadau thongba sor honba waba chokthaba lok khurapa asini icha singda asigumba symptoms asi urabade madu heart ki laina oiramba yabage chang wangna lei hauzik pangthokliba asi maru oina heart hoba leiba asi khuragadi device closure sizinaduna thang thaduna I utongda changlaga mensinba asini adubu ahoba aduna yamna chawragadi device closer na laying ba yade hainasu fongdokhi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯖꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯦꯀꯥ ꯑꯣꯐ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔꯒꯤ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯁꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯏꯇꯥꯅꯒꯔ 4 hours ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯦꯖꯨꯗꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯃꯤ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯑꯦꯁꯟꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡ ꯇꯤꯝꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯇꯤꯝꯅ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯦꯗꯔꯦꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯂꯣ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯔꯠꯁꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯗꯦꯁꯇꯤꯅꯦꯁꯟꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ Comet School da Class 11 tamliba mahairoi Ningthozam Baldipna semgalakhiba Scanner Call koba mobile application ama ngasi launch tawkre Baldip Kanchipur Kha Naurem Lekai de leiba N Kishan amadi N Nevidita ge machanupani mahak hauzik Comet School da Class 11 tamliba mahairoi amani Scanner Call hariba mobile application asigi mategna chede isinduna thamba natraga mobile gallery de yawba mobile number scan tawduna save tawba call tawba yarakani ngasi Manipur Press Club da pangthokiba Scanner Call koba mobile app adu launch tawraduna Ningthozam Baldipna app asi hauzik Play Store da fangbagi khudong chabat leitre Scanner Call asi Play Store dagi miyamna download tawba yakani app asigi matengna miwi amana chede isil hoba phone number adu photo kaplaba matung phone tawba save tawba yakani gallery da hana yawzaba phone number oirabasu scan tawduna ithok isin tawduna call tawba message thaba yakani application asna miyam da kana ba pigani haibagi wakhalonda puthokpani makhatana application asida QR scanner na chungbasu hapchinduna scan topagi khudong chabasu pinaba khonakani corona matamda koroboy koba application amasu puthoktuna fangan kibet leire amadi receipt app koba amasu puthokre makhatana atopa application sing puthokna ba khonagani amadi machine learning gi lamda mai onsin ba pami haiki अखोइना करिगुम्बा लार्ज नंबर ऑफ मोबाइल नंबर गुम्बदा वाटर को नत्रगना गाड़ी थोरिंग मे मतमदा सैनपोर्ट अमदा मोबाइल नंबर याव मतमदा अखोइना कैमरा दो नंबरनी अदुगा फोनना गैलरी दे पाकलगा अदुम फोन नंबर हाइदो एप्सना डिटेक्ट तोहलगा अदुम सिनाबा यानी नत्रगना लार्ज नंबर ऑफ मोबाइल नंबर वाटर को मतमदना अदुम फोन नंबर हाइदो डिटेक्ट तोरकनो प्ले स्टोर अदुम स्कैनर कोड हारगा अदुम फंगमनी QR बार कोड app si am khang punjala semgena kan Pogi marak thakna tin babre amat lominasi Kasha Ventures Private Limited Sky Fancy presents Northeast Aerosports Hot Air Balloons and Paramotors Fiesta 2023 India's first Aerosports and Hot Air Balloons Fiesta will be held in Manipur. This event will feature skydiving show, paramotoring, hot air balloons, cultural shows, food and fun fair, fashion event, experience rock concert to another height, and a lot of other exciting events. Come and experience the once-in-a-lifetime experience. Explore the hidden gem of nature, Loktak. Experience the ultimate sky high at Fiesta 2023, Manipur. Breaking betong taram nokjari makhataba pau pisari Hana Minister Oiramba Laikhidraba Moirangthem Ibo Tombigi Kunipal Raksuba Ningsing Thoram Moirangthem Ibo Tombi Memorial Trust Hairok Nasinduna ngasi Hairok Part 2 Mayai Lekai de Leba Moirangthem Ibo Tombi Memorial Complex da Pangtokre
Hingsi amadi hingansi haba timda pangthokiba thorom atuda saruk yakiba singna lai khidrabaki mafamda lai katpa laishul ishai blood donation camp amadi Hairok Assembly constituency gi senior citizens widows amasung differently able persons sing punna mioi lising aniga johom kuntrani thoida pension yen tokpana mapung oiba saktam oike pangthokiba blood donation camp da punna nupa nupi chani romna EPK Thoram Kamari Lainina, Moirangtam Ibo Tombi Memorial Charitable Trust ki President Oiriba, Hanagi Minister M. Okendrona Hakipada, Moirangtam Ibo Tombi, Kumja Lising Ama Chamapal Marfutara, Marigi, December Tareta Hakibane. Like Hidraba, Hanagi Chief Minister Risankai Singna, Kumja Lising Ama Chamapal Marfutara, Mangadagi, Ningsing Thoram Asi Haudok Piduna, Trust Tang Asi Pawapang Tokuna Lakpane. Trust asina chahi khudingi numit asipuning singtuna micham hatpagi mayukta lepa hingsa tawdaba tangdu laitaba Manipur ama oinaba honduna lakibani Trust asina chahi kunipa leptana lauduna lakpana ngasidi Manipur asi ing tapapunsi amada lakpagum tawre matungda so Trust asina hingsa tawdaba tangdu laitaba Manipur amagi damak laukigani haiki matam laiba kibikta aikoi punna chingtam nungsi chanana leminaduna Chingtam Purup Kanglup Kaidana, Manipur da, Ing Chikpa Lamdam Ama Oirak Naba Honaba Amadi, Micham Hatpa Let Naba Kolau, Equipuna Lauminasi, Hydraduna, Trust na Hydro Kendra Asi, Manaba Kuna Ama Ohinaba, Makal Makakayagi, Miam Gidamak Yaifa Taurang Amadi, Jakwat Taurang Kaya Pakatuna Lakli, Tungdasu Leptana, Miam Giyafanaba Gidamak Hona Kigani Haiki. Tombi Memorial Charitable Trust na, Apo Horuk Ibana Harul Singi, Hinga Malambi Pinaba, Ekogi Pandam Hingsi amasung hingansi ngasi sumakata na ano besting kaya galun na ekoy pakat na batorang tawjari ehak matamamadi yang sinami ngasi dehak yang ko mamidu suway sare matamamadi yang sinba office kari na yang kitapagado na ehaki ahang ba matam sida ehaki ako ba matam sida mayang galun na jaduna Hol liba ke desi na harol sinda tabak pandaba na harol sinda sufam nombam pido na lam kaya ama pakat na batras ki members ngai koi tana jabe loijare athuba matam da koi na pakat chakadu ba scheme sing Manipur miyam da ke desi praja sinda thamjarakani Indian Institute of Information Technology Manipur na sinduna ngasi education opportunities at IIT Manipur habi hiramda nongmagi oba awareness program ama Mantri Pukrida Laiba IIT Manipur gi auditorium da pangtokre Thorom atuda Additional Chief Secretary Bumlun Mangbuan Nam IIT Manipur gi Director Professor Krishnan Bhaskar Glovis Enterprises ke Managing Director Roshi Kumar Yambem amadi Department of IT gi Director N Debena Thorom gi athobe mithunglen sing oiki amadi Thorom atuda tongan ba school kaya dagi lakpa mahiroi sing saruk yakhe Thorom atu kamari reina Additional Chief Secretary Bumlun Mangbuan Nam na hai Indian Institute of Information Technology IIT gi BTech Computer Science da apun ba mahiroi chani kuntra mari leibagi manungda lamdam asige mahiroi ama forba tamlamda ba asi laibak thibani lamdam asige naha singda IT sector ki matangda mapung fana khangan ba matam oire lamdam asda hauzik makal kaya gi computer gi oiba mahi tambagi khudong chaba leirabasu awang ba thaki computer education pifam amata laitri maram asna lamdam asage computer hairaba mioi kaya IT sector ki maming leiraba company singda changsinba ngamdana laitri mahiroi singna matik chaba mahi tampam ki matangda khangan nabagi pandamda awareness program asi pangtokpani loinana mahiroi singna su hiram asida apamba leirabadi thizanba amadi lamdam asida IIT gumba mahi sangsing asigi matangda khangdokpa mathokta haina su phongdokki Too much focus on government job. More than you, your parents and relatives, everyone wants you to become some government job, some post, even LDC also they will be happy. As young people in this new world with much ambition in your life, or let me put another way, who are all the big people you see in the social media, all the wealthy people, big houses, they are not from government job. There is no government officer or some office clerk who is in the social media with the big house and the big car and the fancy clothes. Government job, I'm in the government job, but the real wealth is not there. If you want to go high, it is not there. LB Roofing haina mingthon ba roofing construction gi workplace sangabagi thoram ama ngasi khurai sajor laikai tinsit rota pangtokre thoram atuda athoiba mithunglen oikiba KFNPD Minister El Susindron hai
Khuraida maru oina tensit rota ngasi nauna hangdok liba LB roofing asi matamga chanaba thabak amani haina lawwi landam asida quality laiba roofing construction kaya udaba adu quality lehenbada masina mateng oigani masida LB roofing na paikhalakliba thabak thagat ningai ni masi lakpatagi khurai tensit rot khaktana tana landam asige thabak fangdaba naharol kharadasu thabak piba amadi senmit londa kanaba piba ngamlagani Laingak na mipum kuding mak thabak piba ngamdrabasu miyoi kaya thoraktuna naha sing thabak pibadasu mateng pangminasi haiki thoram aduda LB roofing ki proprietor Laisangthem Babu Singh amadi miyoi kaya su saruk yakhe Akoi Manipura tawba roofing any kano cheta quality je maintain tawdabagum tawe ado quality si maintain tawragadi hena amuka hena fagani na ai khaledna asina maram orakanda akoi bank ki housing maroina ado industry bu limited period housing de yamna hena thagpa akoi agi site gi pijari aduga hena phabasu oisno na ai smai sum hena ai hygienic aduga Manipur da lebir ba mayam punun mongsu ai roofing asidagi connection to biraga magi contact number si lobiraga hena mayam gi Manipur gi mafum ate sum tesu season bio na ai smai sum hygienic Tha asigi manga dagi petrol amadi diesel gi mamal liter amada lupa manga hantaragani haina nungtigi fongba pauche singda ikrabasu thau pam singda chatlaga hanglubada normal thau fawba phangdre extra premium oina liter da lupa chama sumna tarukta pire harakpadagi pam kharada gari thau handana hanakre Thaudok ase ngarang Bisnupur district ki pam amada thokibani makhatana thau hana bala lakhiba singna pau cheda thau gi mamal hantaragani haina iraki hairubada pau cheda gi oina hanbiro hairakhi Maram chadana asengba khangdana pau cheda karigumba ma I bahaibase asengba khanglaga haibirabadi miyamda nungaigani haina phungtoknarakhi miyamna mamal laina lauriba amadi tanariba yengnariba paubu phagi tahanba chumloi haina ningamdabasu thau hanba lakhiba miyamna phungtoknarakli Laingak na yu legalize to bagi warep handu uhanya leptana satharapa khongjang sarukama oina ngasisu kada nupi samas nimpal amadi wahengbam laikai yumjaw laidembi apunba nupi lupna sinduna wahengbam laikai da wakat mifam chathakre khongjang aduda saruk yakhibi nimpal gi general secretary santi laimana hakibada state laingak na matam laiba khibikta miyam gi hul khangna nungsinana chatmina bana waidigi faba khongtang oigani Miyam ga lenga ki marakta apaba mari ama semkatuna miyam gi hul khangna thabak tawbiu handak Manipur lenga na yu legalize tawbani haiba cabinet na laukiba warep adu handokpana afaba oigani haukiba chahi lisingama chamapal marfutara mathoida liquor prohibition lairingai karigumba amata tawkhide maduna nisa chaba mi gi masing asi hengalakibani adubu masi thingbagi mahuta ngasina legalize tawduna fongna yolhangani hariba wafam yabangam loi haina phungdokhi Wakat mifam aduda thingba ngamdraba khudingbak legalize yakadoribra yu legalize tawbagi khongjang khudakta handokadabani haina thaba placard sing sizinakhi एक असीगी मरुम द थबा अमा भाव तो बलै खिदे मणिपुर गवर्नमेंट ना यू यम बत फाबी खिदे थकपा मत फाबी खिदे अदुना मरम ओरा कांदा एकोइ जे हुजिक अमु यू लेगलाइजेशन तो बतारगदी अखोइ मणिपुर सिदा यू से मरांग काइना फंगा कांदा हुजिक यामना खुदोंग थिबा वारी बसे सिदगी सक सामे हना वारकनी हाबसे अखोइ गसी थमजरी अदुना गसी पेपर दा कागज दा अखोइ तांग सेप्टेम्बर की तांग को माथोइदगी प्रजा मियामना civil organization mayam ama adlakai gi khul adegi lakai mara paibi mayam na akoi sanghilakana asum bai yu legalize to baje handok pi yu haibase phana yam silakle masi Manipur government sedum obiri bani yaragadi masi Manipur praja na yada ba haibase mapi mapa ibna kadangol su tawiroi da bani yaragadi khongbam handok pi raga yam na ing tapa sumaina aying ba khunai ma ohen se haibase akoi nimpang ki taptagi haijeri Lamdam asibu malem de masak takpada achawa phambak ama oiriba art and culture bu pukning thogatpa oina nupi sabi lila roy sorok haibam Robindro da let thokjom ibo singh memorial award piragani haina thokjom ibo gi machanapa thokjom Gopendra Singh na phungdokre ngasi Manipur Press Club ta pangtokpa pawgi mifam amada mahakna makhatana haikibada mahaki apokpana pamjaramba social work adubu ikai khumdaba utpa oina chahi ani khudingi lam asida khongdariba artist singda award asi pinabagi wakhalonda ahanba oina lila artist sorok haibam Robindro da pibani sorok haibam Robindro na lam asida lauriba thaudang asebu ikai khumdaba utpa oina award asi pibani award asi lak leba December 15 da Kongpal Chanam Lekai de leba mahaki yumda achamba thoram amaga loinina lanthok lagani award asida sel oina lupa lising 15 citation amade lengyan fi yauri haiki Thokjom Gopendra Singh sahi impuga
teret change ai leiyomna kongpan chanam lekai elejabani ai baba lehidraba thokchom ibosing gi mamingda case award oina social and culture da Manipur gi sangnaraba sangnarabi singda pijaba dumba award amani palising mangagi award si sahi ani le pijakadaba award ni adina aina ahanba da handaki pidu si ahamani ahanbasida Sorokabam Robindro Haidara Manipur gi sumang nirada sangnaraba jugumba misagasida pijakadabani All Manipur United Clubs Organization Amukona Jahi Kayagi Mamangdagi Manipur da Chinjak Tamipal Tang Dana Bahotna Bada Lamdam Asigi Mahi Marong Thaduna Pothok Chatok Hena Puthok na Bahotna Riba Laumi Sinmi Singda Mateng Pangduna Leptana Makasa Tharak Pagi Sargam Oina Bisnupur District Manung Chanba Thinungai Chingkhong Mayada Naitum Oina Nauna Lau Pari Ani Makai Mukta Uhai Makal Kaya Thaduna Uhai gi Pothok Marangkai na Puthok na Bahotna Riba Thinungai Mayai Mamang Lekai Digi Kaisam Boginda Mahaki Uhai gi farm da Thanaba Amuko gi President Fairozam Nando Luwangna battery yawba solar lamp ani mateng pangkre yamna thawai yawna uhai gi pothok hena puthok na bahotna riba asina numidang thabak shuba nungai na ba amadi numidang gi matamda thengnari ba khudong chadaba sing adu khara makai da oiraba su kokna na ba hajna solar lamp ani asi mateng pangki bani Manipur lenga ki mari lenya ba loisang singna Manipur da makhal kaya gi pothok hena puthok na ba thabak kana suriba laumi sinmi singbu masak khangdok pibaga loina makhoina pothok hena puthok na ba hotna riba asida mathau taba machak sing adu matang matam chana fangana basu appeal tawrakle COVID-19 na maram oiraga jahi anirom lepluraba matungda haukiba November 13 da amuk hanna Thobal District Hospital da lemna ngawdongi operation tawba haukraba matung ngasi nauna miyoi manga lemna amadi mai pakna operation tawkre ngasi anirak suboina pangtokpa cataract operation aduda saruk yaraduna National Program for Control of Blindness and Visual Impairment Thobal gi nodal officer Dr. KSS Memchana haikibada Kanagumba district asige manungda leiba miyamna masadak ngawdong leiramgani haina chingnaba leirabadi manak nakpa CIC natraga district hospital Thobal da laktuna ngawdongi test tawthokpiyu loinina lemna hidak langthak amadi operation tawbagi khudong chaba asi lawbiyu haikhi Nama tahu kure? Sudah terpercaya canggih kok. Oh. Impulse NGO amadi New Life Foundation ngasi Bisnupur District Hospital da DC Bisnupur amadi CMO da hakthengna phamung tara amadi mompak tara kuchina kre thorom aduda New Life Foundation ki secretary Dr. LP Sakna ngasi gi potlam sing asi anaba singi awat apa khara da oida basu men bada mateng oina ba pipani Manipur gi tongan bamafam singda mateng pidaba matung ngasi aroiba oina Bisnupur District da tengbang potlam sing asi kuchina bani haike Tungda DC Bisnupur na NGO amadi atay network kayana health sector da mateng panglapa asi apen bapu e makatana PIC CIC singdasu mateng pangbina ba thaurang tongna basu khangan ke mahakna makatara duna lengak nasu angam bathak ta hotna riba asigi mathakta NGO singna mateng pangliba asi apaba khongthang amane Thorom aduda CMO Dr. L. Rai Chandra nasu NGO singna lauriba thodang adugi damak thagat ke DM College of Teacher Education DMCTE Imphal amadi Vidya Bharati Ucha Shiksha Sansthan Northeastern Region na kutsam natuna lakliba December 4 amadi taragi ayupung tara taba matamda DMCTE Imphal gi hall number 1 da NEP 2020 and its implementation in teacher education in Northeast India haiba hiramda numit nini chupna sathakadaba national seminar ama pangtoklagani Seminar hokdopagi tharam aduda MU gi VC Professor and Lokendra Vidya Bharati Ucha Shiksha Sansthan Manipur branch ki president loinana seminar gi chief patron oidiba Tanamanjuri University ki VC Professor and Ras Mohan DMCTE Imphal ki principal Dr. RK Lokendra amadi MU gi School of Education gi dean Professor T Inau Bina maru eba mitung sing oina saruk yakani Loinana National Seminar asida Research Scholar Manipur da lairiba Teacher Training College singi training sing amadi oza kaya saruk yakani haina Program Coordinator Dr. Chongtham Tombana press that hadorapa serol amana khangalakle
Manipur mayai kaba chinjak tagi kalhaunaba Chief Minister gi mikyang makhada changsilakpa khongjang gi manung chenna Ukhrul gi District Administration na Deputy Commissioner Krishna Kumar gi liching makhada Ukhrul District Police ki SP Ningsem Wasum amade Taruk Suba Manipur Rifles STO amasung LM Block kalonyana ngasi lungchong mai 5 subdivision gi manung chenna leiba Ringui village satuna lam ekar kunda pak sana tharamba popi pambi yang tatuna mangan kre Kongchat adugi manung chana popi pambi thabada sizina bapo alam kaya su fakat ki amadi masida generam ba miyo ising matakta action su lakot kani highway Ringui khul amasung Tainiam village ta atopa pambai sizina duna hingna ba wakal tamina bagi thoram amasu pangtokhe thoram adugi sargama oina Ukhrul gi District Agriculture Horticulture amasung Soil Conservation Department na miyam da ningtham maru marang amadi har yenthokhi Thawal College na sinduna chahi asigi Manipur University Inter College Jogasna Men and Women Championship lisagani kunithoi kunhumdoi ngasi college asigi indoor hall da pangtokrai MU gi makhada lairiba college mapalgi nupa mahiroi taramathoi amadi nupi mahiroi kunithoi na saruk yaduna chatakhiba changdamnaba aduda nupi gi kanglupta MU gi Y Gyaneshwari Modern College ki N Thazaman bi amadi Imphal College ki Angom Susmita na mathang sitna ahanba ani shuba amadi ahum suba takhi aduga nupa gi kangluptana Kha Manipur College ki Yengkhom Roshan Kha Manipur College ki M Malem nganba amadi Liberal College ki Chinga Kham Happy Sana makok mathang takhi Luishin bagi thoramda MUG Assistant Director of Sports Dr. C.S. Pradep, Thawbal College ki Principal Professor M. Bina Devi amadi Manipur Jogasna and Sports Association ki President Dr. W.N. Chaubana sargyaduna makok matang taraba singda certificate amadi mana yenthokhi Championship asidagi makok matang tar kraba khangat laba nupa mahiroi taruk amadi nupi mahiroi taruk punna mahiroi tarani thoina tha asigi kun tarukta Odisha gi Bhubaneswar gi Kit University da pangtokadoriba All India University Games lisangani kuni thoida Manipur gi mahut sinduna saruk yarugani highway Photo electoral rolls lisangani kun humdoi ga mari lenina special summary revision gi awareness campaign ama ngarang kangpokpi gi New Che Kalhang da pangtokre Awareness campaign adu systematic voters education and electoral participation SVIP campaign gi sargam oina district election officer kangpokpi na sinduna pangtokibani campaign asigi sargam oina voters singda kudong chaba kaya pibadan natana nauna voter chalakhiba singda henba miking thamgani highway photo electoral rolls lisangani kun humdoi gi special summary revision ki manung channa chahi tara nipal dagi kunma thoi faw bada laiba mioi sing electoral roll da ming channa ba khonaragani masigi manung channa voter transfer tauba asoi angam sing semdok asoi ba sing semdok pasu yagani highway tungda district election ki kangbu aduna kangpopi tangda mobile vehicle amadi lock speaker season aduna miyam da voter list da ming channa ba awareness campaign amasu chatki Kuman Lampak Hockey Stadium da ngasi Federation of International Hockey Odisha Hockey Men's World Cup lisangani kun humdoi gi trophy taramna okrai Manipur Hockey na sinba thorom aduda Manipur gi Governor Laganation Minister K Govindas Nemcha Kipgen Aistingo MLA TS Radishyam Manipur Hockey gi President Khoirom Loya Lakpana Chingbana sarukya ke thorom aduda wangang laduna Governor Laganation na hai Hockey masana yokhanaba pandamda Manipur Hockey na lauriba thodang singthaningai ni state asibu laibak asigi sports powerhouse oina singthanaba khaktanatana malemgi thakta laibak asigi mingchet puraknaba sanaroi sing yokhatba mathoktai mahakna makhatana phungdokhibada laibak asigi awang nongpok state singna games and sports ki matangda khumang choksinba hengalakli Hockey India na achoba thodang lauduna hockey ki world cup laibak asda pangthokpa asi thagatningai ni Apikpa state oirabasu lamdam astagi hockey masana ki Olympian taret puthokpa laikre masida natana atopa masana singi Olympian singsu apikpa state astagi puthokli lamdam asagi tunglam chatta games amadi sports pu hena yokhatuna achangba sanaroi hena puthoklakna bagi damak youth affairs and sports department na infrastructure yauna tongan ba chakhat khongthang kaya leptana pakhalakani haibagi thajabat chauna lai haiki India was so popular in the world in hockey, and still India is very popular in the world in this particular sport discipline. The relentless efforts made by the Hockey India to
To ameliorate the standard is quite commendable and praiseworthy. As you are all well aware, the North is slowly inching up in the field of sports. And I am glad to say, with Manipur leading in the region, nowadays Manipur is popularly known as in the country as the powerhouse of sports. Manipur Tennis Association Matagi Lichung Makada Imphal District Tennis Association IDTA na Sinduna Numit Mangani Chupna sa Takadaba Anirag Suba Hisnam Basanta Kumar Memorial Invitation Tennis Tournament Lisingan Kunitoy ngasi IDTA Thau CYLC Chingamatak Amadi SEYO Akampat K Tennis Kota Hogdokre Men's Open 35 plus single Amadi doubles 45 plus single Amadi doubles Lunyana 55 plus doubles haina tongan bakang lupta pang tokadoriba tournament asida punna sanaroi humputara mangana sarukyari tournament asiki manung chana South Africa da laiba Manipuri sanaroi ama yauna Assam Nagaland Rajasthan amadi tongan mafamdagi lakpa players singi marakta exhibition match sanagani ngasi sanakiba men's open da Ice Bhushan Padmeshwar SBK Kenny Lilenje Ice Sankar Luching amadi Vilashar Khate Mai Pakre 35 plus single da TS Jingkai Santa Kumar Rivaskar CS Pritam Premjit Eken Mai Paki aduga Bonana Bai Funky 35 plus doubles da Sanatomba amadi Kondum Prakash amadi Premananda amasung Korongan baga Damshan Mai Paki 45 plus singles na Subhas Kangjamba Santanu Dilip amadi Manikanta Thoiki aduga 45 plus doubles ki kanglupta Manikanta amadi Kumarjit Mai Pakre aduga Subhas amadi Rakesh na walkover fangke Colombia da pangthokliba 2022 World Weightlifting Championships da Tokyo 2020 champion oikiba China gi Hau Jihua pumai thiba piduna Olympic silver medalist Mirabai Chanuna silver medal laurakre Mirabai na stats da kg marfutaret clean and jerk da kg chamatara hundoi punna kg chani thangkatuna mana ase laurakpak ngamkhibani China gi Jiang Hui Hua na punna kg chani supna taruk thangkatuna gold medal lauki Handaki asna World Championships da Mirabai gi ani shuba medal laurakpangamba oyibani Loisilakpada maru ebepa omukhanak pizari Kurai ahong pung lairembi kubam asi yokhatnaba thabak jab chana lainga na patatkani haina KFNPD Minister LC Sindona Fungdokre Thabak sufam da nupi singi mayok tanata balicha sa tharapatina bagi damak Social Welfare Minister Haikam Dingona Women Helpline number 181 Fungdokre Lupa Krotora Nipal Changna Imphal Manung asi Smart City oina semgalakda miyam na ahong bakaya uba fonglakani masigi damak miyam dagi mod lobagi tabak sa thabi haina mahoti Commissioner M Joy na Fungdorakli Jing tampun na ST oy minyarabati lamdam asda nung sinaba hengakani haina Wangjing Tentagi MLA Paunam Brozen na atit kuwa from Thamlakli Manipur University da mai chang na fangdabaki mairoi sing awaba mayok nare amadi hostel gi selection list atubada topiu haina mairoi sing na kongjong samsit kre vice chancellor da wakacherol ama pisin kre Khangabok part 3 daki kakjung lai thago laikai khetri parengda mayum pala khibi khetri mem ongbi lingthoi alliance ning sitombi gi misiga mari lenyana manempok ibem ja jail yo kre Amadi Kuman Lampak Hockey Stadium da ngasi Federation of International Hockey Orisha Hockey Men's World Cup lisingani kun humdagi trophy taram na okre PONYTV ke prime time Manipuri pau mi yang tabiri besingbu amokana kramzari